Organization chaloknani bagwi, je kunu samung success khainani bagwi rang nangmano success khainani, solve khainani bagwi nini ani 1 takani contribution, 1 taka yapharmung, a yapharmung bai dopha ha mwthangjagwi mano. Belai no hambai, chwng party IPFT ni wngwi sara Tripura gwnangwi chini borok rokni thani o thangwi dukho kosto birman tei corona virus lockdown ni jorao masa ema nungya samung humung kwrwi wng tongmani rwksawi chwng report collection khlai laio. Obo hai kheno tini Teliamura division o phaiwi chini takhuk tei bukhuk song bai malai laijak tei chwng kok salai tongo. Borok bobo hai khe chawi tonglaikha ba bobo hai samung tanglai tongkha, bwswk dukho kosto, bwswk quarantine rok wnglai tonglaikha. Hai khe bo tam subida osubida, hai khe government ni sujog subida borok soi soi manwi de tong, bobo hai abono tei yakwi chwng just kok salainani bagwi tini phailaijak. Corona virus no tei chwng sara prithibi gwnangwi uanalaijak, chwngbo uanalaijak, hwnphano chini borokno chubanani bagwi, rokha khainani bagwi chwng party IPFT agugwi tongo. Obo hai kheno chwng bongni manthai sokthai soi soi khlai pusok ri mannani bagwi bo chwng chaitoklai tongo, tei chwng bongni thani o public ni thani o swngo, bongni subida osubida chwng report tlango, jei mansak administration o bongni sujog subida manna tei chwng bongno help khaina bagwino chwng tini o jaga kok salainani bagwi phaimani. Obo hai program chwng kwrwng kwrwng jaga bo khainai, sara Tripura gwnangwi no gurok lai tongo chini team, tei chwng tini o jaga phaijak. Jotono hambai nai tongdi.